Сахасыр информационный бери сарсыр даңы тахартын көрегот студияға Елизавета Васильева Лалибин дарабаларын. Дойду премьер-министрі Дмитрий Медведев национальный проекторы олоққа келдірер үбі қарчыны кәтір контроллур үлі сағаланына денетінлерді. Манны сөріні административный бұхарынылары ғылымнылар үбі қарчыны регионларға толыру тертілер. Бұ туғынан Дмитрий Медведев стратегическай сайды туғынан президиумға беретеді. Тустақ мұняққа видеосы бәсініңі дойду бары регионларын бересте бетелері қытынылар. Бұсылты мүктенер дере ұхукленолық тоқтыру ғарсылға 2 бірғыннақ кредиті бастығы төлөбірі суық ипотекаға нан берер бұланылар. Маныға жер өміне атыта тұттута барта кірсер. Бұ кредиті ұхуклен гектар программа күттілақтыра ме онна 35 астырын сетелік әдергілілер ұлықтырын сөп. Қарчы 4 миллион солқу байгатен неге онна сүрбе сылға берілі. Әбен әттіққа жеғына адиячылар спехектергер 16 тұғыншы кейі бар. Онтон тұс ұчастықтыргар ағы саңар тұғыншы кейі жетіттуын бағарар. Россиялық тақтырын үзгімміт бейре олырор G10-на коммунальный қағайысты батарелтеті оңырор өңетін астынматтарын білдерділер. Манны аңардыра бөғу кәмгер хомуйбаттар деніңсер, онтон құруйдабыт жын уанағыз бірғына тұстақ өңе төттілітін тұбыста денедер. Әбенетті қа Россиялық тақтырын алтуын бірғына олырор G10-на коммунальный қағайысты батарелтеті оңырор өңетін астыналар әбет. Бүкірдірі кәнеке сыларға тұбыста ден социологтар білетілер. Маны тәңе парламентарийдар дойдүр дүнен ұчуталы қылатын үлі төлөбүрін алын кәмейгер дере үрдетер туғынан әтейін келдерділер. Тұстақ көңілі әхен регионларға қамнас кәмейін тәңдерін аллақ. Қолобыра білген Алтайға ұчуталы қылата үз түгіншеттен үйе, онтон Курган обылығығар ағыстан 11 түгінші солқы байға тәңдер. Білген Россияға үлі төлөбүрін алын кәмейі ортотынан 11 аңар түгінші. Отайын маңнаге күніптен жиң үйттен оңы ғылыбыт бородуксия анал бәлелең болуықтақ, онна долбурға тұспа тұруықтаған мектейлер саңа бірабылы тағысты. Тұстағы жағалға дойду премьер-министрі Дмитрий Медведев өссі 90-нюға елі баттабыта. Саңа бірабылы тұғынан беге корреспондент Иван Яковлев білісті. Отай маннаги күнүттен дойдурдунан саңа бырабыла кирде олкурдук жиң ынак үтүттен оңолуут продукция бу манны канал белгилеак уну туспа долбурга туруктак. Оттон үт сыртын солбер составтак продукция эме туспа долбурга уна манны канал эме белгилеак болуктак. Ветеринарный контролду аналлах тертелер белгилеген манны магыгына нахиленияга контролдан тахарлара механа бар. Бу жон дуру бүтүн. Он ого сиен төрөнүгөр улахан кыгалдылах белье ден ханыбы. Күн бүгүн бу саңа бырабыланы куарат магыннара жекилдеренерелер. Ол гынан баран Нелени Улаханны көйдүүлүк ден аты хиттеретелер. Оттон жон терге үйтү атылаһыргар составын төһө көрөрү. Составын хочу көрбөп түне. Утушугай курдук ген курдукка. Көрбөп бүт. Ылдыбыт ябыт. Каханда көрөтчүмү? Кыржык жон үксүгөр продукция тууктан оңолуутун интерергиде барбат ара чепчеки сыналагын таланылы. Маныха саңа бырабыла жон серге жийиндеак үйттөн оңолубут продукцияны таланыларгар кыгы бери. Оттон үт сытын билигин солбуян араз продукцияны оңоролор. Пальмовый арылах планы олата суррогаттен болар. Жийиндеак үт болбатак үтү үккө марыныр продукция ден. Химический составтар эми атанатын кихи организмыр влиянияты эми атын болар. Мантан лабей продукциятын оңорон тахаратчылар үйттере көстүлөк серге турууга очотугар аты тутуу да тетимири. Беге это сделано в какой-то день проект потигар дах тугалах тех не надо, вонату обсценен индике декор тугалах потна бу местная продукция хайдаргар бу система кирер бия ханадлах тен. Бу саңа бырабыла албын продукцияны туратарга тугламыт боллагына эбликте үйдө оңорон тахаратчылар продукция составын кыржыктактык суруу яктырады. Маны кемере көрдөрүү. Оларын олоктоо үйдө алык атыга хамагатык барыта бөдөн магыннарга тарганыта бээ продукцияда саңа тахымга тактаргар олук болууга. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениете, Жокускай. Ухукелин сүз тыгынчаттан такса элбе хоглоо же керген чилеттере чепчитилеах эве билеттере ылар кыктаны. Маннанан бюджетине 2 миллиард 700 миллион солку байы тырдылар. Санаттаха былырын ухукелинге Калининградка уна Симферопольга дере 600 тыгынчы кихи чепчитилеах билетинен тухамбыта. Быйыл маннык жанак саанын 10 миллионтен такса.
Сахасирин Нарутран сетти спортивной аньюта баратурарам масиригера Николай Захаров Сахача атнан музей араланна. Тюмели улубего саатын сюгеру улусага турар Сахача түрэбі джетиндерген дегер тұттылар. Экспонаттары Нарут күйхін түмен комайбуттар. Колобур эмие бир бейлер спортсмен Сахача доғырын Вячеслав Карпов ола. Тюмелге кинлер джекергенергер өркем қараллан сыппыт сургу бербит. Бұ түхінші 906-он ағысыллаққа Николай Захаров Тибилиситтен сургут сургун копията болар. Салгы Сахача туғынан кенегені сүрәқтәтілер, онына ұлу тұстық туғынан ұлыбыт кейіне трейлерін жаңғы сәргеға көрдірділер. Онтон ойнулар өрілі ағырылыда бүгін кейі 9 часқа Амма Олимп стадионы болуға. Манны 2-ген артығыншы кейі күттіра көтірілер. Бұ кәмген әлі кейіне ағы солу сабықтыра. Онтон бәлетері әйіні көресті Лоқты Оқтыру Сәрге Республика Рас мұннығыттан етені Россия регионарытын ұлжыттар барыта 15-ғыншы кейі кәлірі сабағаланыр. Саха националный көрдірір етіндерер кампания, Якутия Сүрбетует каналлар, онна бұ 2 кампаниялар интернет сайтыра бұхэфирге көрдіріктірі. Санаттаққа күріқті хейлер аммаға бөтінген онына чапчылғанға бараллар. Бұ нехелектер иккердаларғар сарсырда сәтті частан кейхе 9 часқа дере автобустар сылжалар. Бірайы саната амма егер сүрбе сылқобай, онтон бөтінге дере бейхен сылқобай. Маннадағатан әттеққа ойнулар күттілі ақтыра спортсмендара онына тәрі әчілері бұқа бары хелін әгер сіргер отығар үктенілер. Барта төз үшчіка масына паромынан туыра ата. Джокусқай алыра бәсті қайысқанан 13 паром сарсырды 5 частан кейхе 11 чағы ағыр дерулелер. Итіне сәрге полярный авиалинии маған аэропорттан аммаға дере рейстері толырыр. Бірайы сыныта түгінші ағыс мұхақ солқобай. Гидрометкин хитинерінен бүгін Ус Майя Томпо Алдан Нерунгри онына Өлеуқыма районын соғыр өттігер күстәқ ардақ түйіға. Күстәқ ардақ кәмегер жені оту ұлар түгені өзке атағына. Бұғатшылары мобилінөй төліпөнінен 112-101 нөмірінен стационарны төліпөнтен 01 нөмірінен әриенің рағыт. Онтон Қотугулу Линге Федеральный университетка саңа ректоры білгендерділер. Уэрэх кыхатын саңа салая ачытынан Анатолий Николаев ананна. Кені бүйніне естественно юна технической хайысқа ректорын доғынағыр лілебіде. Анатолий Николаев кандидатуратын Россия уэрэған министерствотын аттестациялыр комиссията өйөті. Илдархан Айсы Николаев саңа ректорға регион профессиональный уэрэхтәйінің сүнген салайыға стихилері бағарды. Университет республикаға Джон Олоғын качествотын тупсарыға тутақ оруылу ылықтағын тоғылады. Анығы технологиялар күннәғы лоққы өтен кирен хеллер. Майя лоқтағы предприниматель Эдуард Яковлев сахасырын бары мұннуқтар көрелелер центр услуқтен мобильный сығыры аян үліға келлерді. Бұ сығыры білінгеті Android телефоннар көрелелер болынлағаны сотору кәмінен iPhone-на ақтыр әмейе туханы ақтыра. Мы рады представить к вашему вниманию первое в республике мобильное приложение «Центр услуг», которое имеет предельно простой и понятный интерфейс. Эдер предприниматель Эдуард Яковлевка мобильное приложение на аян олоқы келдерер бағысана өсетует 5 сыллағыты кирбит. Бу ара сөңінің ұрочыны онна өңіғын адиячыны қардарыта сетемнер мобильное приложение болар. Смартфон телефоннағы Джон Плей Маркеттан центр услуг ден аттақ приложениені қачайдан регистрацияны ахан сақа селегерің ұғылдар өңі тұғынан билерейлері кейрен көрілдергер табығастақ болар. Өскетін 22 услуга туғыра үтеже столер жеті түлген адияр болағына кейін қаттым болыры бастан. WhatsApp, қағар, Instagram көрір, объявленер батын көрір бірді. Ата кейін бұл приложениені өскетін шедік туғанар болағына кейін просто онына бүйленеді бірігін сеп, либо бәті үлеттер болан дәхет болды. Етеннік бүтін сақа херігер қабар дәребіне болуын, қорап болуын, бары туғаналарын күрдік ананан тұн оңылығы приложение болар. Қас бидді тақсар білдері көрілілен контролланан анал бәрбергені ағам баран бидді бәчәттенер. Мобильный приложениені аян оңырбыт Эдуард бір санала ғанал үйріқтәк программиста барығынан салғы бұ приложениені айфонларға келдерер бағылақтар. Бұл приложение сүлмаден азаз бұрастой. Бұл кейет он туғанна аналық. Көрдің ұлым бұлын әрейден кепсеттен бітті. Әбітәр әбілуіне бірақтың әйіқ әрейділер доғыр ескендігі бітті. Анық азаз бұрастой еді. Олі жан тұттарығар бұдан ұдыңлай бұлай яғни. Білінгі яға саңа технологиялар балысқанны кейрен сайда тұрар кәмдерігер, әдір чаттар, оғылыр, олығы күтті тенге қардығылан, арас технология бары көрімін бағылығылар.
Зоя Герасимова, Саха телевидение, Механгас. Алроса кампания Оса Янгасаньяланганан и Кюхисотут Бесмилиони Билвита. Байл и Китхинчатан Тахса кампанию Лехетиногото Республика Саянгаларда Гарсаньяна. Тюсюстен Тахса Ого Харамура Бирегер Саянатарга. Манеха Куттал Сух Бултунетюр Кюстех Болгомтон Уралар. Лагарда Ралхтринне Барбербергене Асталар и Тенне Септех Тухусурук Туттулар. Нехили күлетті төлбәттен сағыланар. Бұ ордық ағыяқ нехиленелі асырге қараққа бірағылылар. Таатты лұхын қаралданығыр 200 чыка кейелорар. Оларен спортқа культураға өрүйін неке көңе сылжанлар. Бірге түмсіоқ тәқпіт самағылы оқ тәқпіт онына бір сылылақ болуқ тәқпіттен санаттан қаралданлар бұйылғы сылы нехилекке төлбә сылынан білдер біттірі. Сылыста Тарас Хабаннақ тәрәхінлері үрдік тағымға ұйытан, саман сайын үрін тұнағы ғығар әме бары бірге түлге түмістілер. Бог салта манек терели бите дирба лака. Джон кёгун тардары, хайл бетери, ансамбллары, онатан бары арангана баратан хаван туран. Джону тардаха тантан манек кади боллади. Нехилегим тухадиан кралын ваханын букорду бары бир самога боллака. Гарахан да чепчи, рах да чугахыр. Оғыну қырардағаттын аңардаз бәйе үтеуқылы бұргар ұмсығытан батығынныран еттеққа. Түрәбі дойдутын тықтыр кейіп олуыл атыр дейр артық төл болықтауға Альбина Семенова. Дженан барықыттабыт төлбәға ағаяқ кейіп олар негінан оғылу нұрулын сеннері дейін оғылардың барықыттабыт. Тонны сә күхінін сайынын әбәтім сүтінен кірхі жабын. Ара онна се кыргыттар онну команда көбөрте бит колор байы болун булыркы сакау көстөргө арастарга артаң астарын тегити гер байы кан команда көбөрте бит. Кас ыйайы биттен бир сонун тирэхенлери ыздар болгондор неле колого сергекси бите харакка тута бирагылар. Быйыл сайынгы үле жетан тупсайды туттан алдыруга ким төл бек огоро таны алдыбутнан сыналыныга. Бу күрәккә Айталина Северянова тергерин тоннок мастара кырдыл төл бегә балачча балы берер болык тахтыр. Хисылыгар олаға ағаяға стағаты, онтон 400 бәхісіліттен уже 5-тәғ, 7-тәләғ, бұлырын 12-ләғ бедірінден ұлбытым. Оны ұныры кәлбәға стағ болар әбіт, бәйті күлік хирі бүлір, онына уынын хағы бүлір әбіт. Бұ құрдық жән сәргі көғын өрі тардыр нәхелек сайдыдығыр бәйтін қылатын келдері сылыла ұтылы бұт күрек түмігер, бастың төлбі батучы сумала қартшынан нағраданы тұтуға. Атыттар да анал беристерге тік сектері. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Бұл жастағы сақылы сонымыт етеннік сетейлі ақ күні бағарамын әтәңге болуын көрсіп қадерін.